Sou, hei si mer erëm, an zwar beim Pit. Wahrscheinlech hutt der dat heiten nach net gesinn. Dat heiten ass dem Pit seng Basis. Chantier. Schon, dat hei ass dem Pit säi Chantier, dee u sech, dat deen u sech zimlech cool ass. An hei ass eng Këscht, déi mer fonnt hunn, ganz zoufälleg. Nee, okay, mir hunn net ganz zoufälleg, mee ja. Mat engem Helm, Blast Protection, Aqua Affinity 1, Respiration 3. Zimlech nice déi 3 Saachen zesummen ze kréien. Ja ja. An dann, wat steet am Buch? Si gespaant. Okay. Et gëtt e Gebai, do léiers de vill, d'Mauere si faul an et quiitschen d'Still. Beim Bongo, d'Mauere si faul. Den Numm an Zuelen ass Den Numm an Zuelen ass däin Zil, do fënns de d'Resultat vun eisem Deal. Ah relax ok ech därf elo am Kanal well ech hun d'Joch elo fonnt. Do hues de net schlecht gemaach. Ah dofir war och de Smiley mam Kürbis. Ah dat ass d'Grinsen. Ah. Wat maacht der am Kanal 1? Mat meng ja mir wollten mir wollte vun iech fortkommen. Ech hal ech huele grad op dat ech mat mengem helle Grinse passen ech op um Fléi ja okay dat Ja elo ergëtt et Sënn. Has du dat do has du awer net gebaut oder? Dach. Dat däin? Ah okay. Dat ass ze schéi fir den fir fir däi Wann ech froen Stil. däerf, wat war dran? E Buch an en zimlech gudden Helm. Vergëss dech gläich! Ok, also. Du ass nëmme Nach eng Kéier. Et gëtt e Gebai, do léiers de vill. Hm. D'Mauere si faul an et quiitschen d'Still. Schoul. Wéi? Schoul. Schoul, ja. Den Numm an Zuelen ass däin Zil, do fënns de d'Resultat vun eisem Deal. Wéi enger Schoul sidd der? Nee, dat domat huet wuel näischt ze dinn. Kéint sinn. Dach, kéint wierklech eppes sinn, well elo quiitschen d'Still a sou a Minecraft ginn keng Muss ech Still elo nach am quiitschen. muss ech elo nach am richtege Liewen hei an d'Schoul kucke goen, dass ech do en Ma nee, Ziel. nee, dat si Koordinaten, déi mer kréien. Ah, wéi da, stëmmt. Äh, war Dann gees de lo an hei Ech géif soen, Hubert mir gi mol Clement. nees hei eraus, well well soss mer deem hei nach alles freckt. Gesäis de, wéi ech mech ëmmer fillen, wann s du bei mech kënns? Nee, komm. So Tim, da gees de lo an den Hubert Clement an da kucks de wou d'Koordinate sinn. Dat ass privat, dat, d'Leit wëssen lo, wou ech an der Schoul sinn. Weess dach jidderee, wou s du an der Schoul bass. Ok, ech sinn am LHC. Hun elo gudd matkrut dass du ophëls. Hallo! Putain, dat do ass esou onprofessionell. Ech meng du Ja, stopps mir sinn déi och déi elo mol. Profien, mega. Ok, also war wuel. Ähm, ja, mir stoppen dann elo mol d'Opnam an da wa mer erëm eng Idee hunn oder ok, wa mer bei der nächster Këscht sinn, dann, da gesi mer eis erëm. Wa méiglech ouni heen hei. Bis dann, ciao. Wow, wow! Ok, mir mussen hei nach eppes erleedegen. Ups. Ech gi mol nees an den anere Kanal. Naja, lo wann ech gutt. Ok, ciao. Sou, hei sinn ech erëm an de Pit an ech, mär hunn d'Këscht Nummer Nummer. Keng Ahnung. Ja, Nummer keng Ahnung fonnt. Ech mengen et ass 8, wann ech mech net ieren. Dat ass elo déi aachte Këscht oder dat ass déi néngten. Nee, éischter déi 8. Oder et ass déi néngten, awer mir kréie elo dat aacht Buch. Egal. Nee, warm, dat ass, dat ass déi aacht Këscht, dat ass déi aacht Këscht. Okay, an wéi hu mer d'erausfonnt? Ma de Bongo huet eis e bësse gehollef, well et war e bësse komesch. Dat heescht, amplaz datt mer wat war et, 12, 12.000. 305, oder? Nee, 12.008, 12.835 ass amplaz, also fir déi Zuelen, déi nëmmen eng Stell hunn, kënnt nach eng Null virdrun. Dat heescht, mir hu lo d'Zuelen 12, also 1.408 an 305 eraus. An dat ass dann, wou genau ass dat? Dat ass hei, hei, hei genau drënner. Ooh, an hei ass eng Këscht. Ech hu scho virdru gekuckt, dofir also sinn ech net ganz iwwerrascht. Mee ech weess awer nach net genau wat dran ass. Gesi mer elo. Ooh, eng net enchanted Diamantbox. Ech fill mech déck verarscht. Ech mengen dat si guer net meng Saachen. Verluer, Säit 8. Déi sinn net normal, déi muhen d'Déieren, e Kaméidi, dat hunn ech nach ni héieren. Dat, dat do ass déi Dénge mat de Kéi. Knuspereg gebrode wären se wierklech besser. Sëtz dech bei den Dësch mat Forschett a Messer. Dësch ass grouss geschriwwen. Hannen den ë ass déck komesch. Wat ech ginn der elo. Also ech erkläre just firwat ech grad. Mat de Kéi ne? Ech so ech erkläre just eng Kéier firwat d'Kéi, ma den Crispy huet eng Kéier, also mär den Bongo, de Crispy, de Pit an ech, mir waren zesummen op Mumble an de Crispy huet gesot, hey huet dat ganz eppes mat Kéi ze dinn? An du huet de Bongo ganz panesch reagéiert an hie misst direkt mam Crispy alleng schwätzen, an se an en anere Kanal gaangen. An do wosste mer am Fong schonn, dass iergendwann eng Kéier eppes mat Kéi giff kommen. A wéi Ech mer elo weess wëssen. iwwregens scho wou et ass. An während hie sech hei geschwat hunn, huet de Pit sech scho Gedanke gemaach an hie weess scho wou et ass. Ech weess och scho wou dat ass, mee ech ech kommen ein, ech ginn einfach ech ginn dir einfach emol no. Ok, ech weess net wou dat ass. Wou ass et? Firwat mengs de wär de Bongo grad esou ausgeflippt wou de Crispy eppes vu Kéi sot? Ah, ok, mä wëss du wou dat Knuspereg ass? ass mat Caps Lock geschriwwen am Buch. Oh. Ah, okay. Okay, mir wësse wou et ass a mir gesinn eis da gläich erëm. Bis dann, ciao. Sou, an hei sinn ech nach eng Kéier an ech hunn déi nächst Këscht fonnt. Oh yeah. Ja, wou si mer hei? Beim Crispy. An ech liesen einfach nach eng Kéier vir. Déi sinn net normal, déi sinn net normal, déi moen Déieren, e Kaméidi, dat hunn ech nach ni héieren, knuspreg gebroden, wären se wierklech besser, sëtz dech bei den Dësch mat Forschett a Messer. Sou, knuspereg, mär si beim Crispy an dann ass och nach Dësch grouss geschriwwen. A wat ass en Dësch? Crafting Table. An hei hu mer se. Yes! An dann hu mer hei Boots. Uh, déi war wierklech krass. An wat war mol? Hm, machen wir nach dat do. An dat do. Sou, also wat steet dann hei dran? Ee Geräisch, zwee Gefiller, Grëll an den Oueren, grell an den Oueren, esou vill Biller, et kënnt een net op, et kënnt een net op bei der éischter Kéier, zum Schluss ass et fort, ass ee fort an zwar séier. Wow, dat ass e krassen Text. Ee Geräisch, zwee Gefiller. Grell an den Oueren esou vill Biller. Et kënnt een net op, et kënnt een net op bei der éischte Kéier, zum Schluss ass ee fort an zwar séier. What? Ech weess net wat dat do soll sinn. Mee bon, wann ech mol, wann ech eppes bis erausfonnt hunn, dann mellen ech mech erëm. Bis dann, ciao. Sou, an hei no enger bësse méi laanger Paus, also ech hu lo keng Ahnung eng Woch gewaart bis ech dat nächst Rätsel konnt léisen, wëll ech einfach ze domm war fir dat erauszefannen. Mat der Hëllef vum Pit a vum Luxkiller, deen dohannen nach leeft. Luxkiller, waart op mech! Ech wëll awer nach eng Kéier an d'Bild kréien. Ah, do gesi mer en. Do ass de Luxkiller. Mat hirer Hëllef konnt ech dat awer fannen. An dat ass dann hei 814,05. An dat ass dann hei, ech hu scho gekuckt, Diamond Chestplate Protection 3 an verluer Säit 9. Wéi sinn ech heihinner komm? Also hei erop komm? Ma ech liesen eng Kéier vir. Nee, war mol. Nee! Ech hunn dat falscht Buch. Wow, dat, dat ass, wann ee wëll. Sou, maache mer sou. Ee Geräisch, zwee Gefiller, grell an den Oueren, esou vill Biller, et kënnt een net op, et kënnt een net op bei der éischte Kéier, zum Schluss ass ee fort, an zwar séier. Jo, et handelt sech heibäi ëm d'Schell vun enger Schoul an déi, déi 800 hei. Dat ass fir 8 Auer 00 an deen Set 14.05 ass fir 14 Auer 05. Ëm 8 Auer fänkt d'Schoul un, ëm 14 Auer 05 hält se op. Voilà, dat ass dann dat. An wat steet dann hei op der Säit 10? Dir hutt scho gesinn virdrun, ech weess, ja, egal. Ëmmer alleng, deen arme Bouf, freet hien sech, firwat en agespaart gouf. Säi beschte Kolleeg ass ni am Haus, kéint hien dach nëmmen eraus. Ok, ech mengen wann der e bëssen dem Bongo seng Videoe verfollegt, da wësse mer alleguer ëm wien et sech hei handelt. An ech verroden einfach mol näischt, der kënnt vläit selwer dorop kommen. Dat ass deen eenzege wou ech selwer wosst, dass et, dass e wierklech, also wou ech selwer wosst wou et wär. Dat heescht mär gesinn eis da gläich do erëm. Bis dann, ciao. An tada, dat Dat eeleft Buch ass fonnt ginn, an zwar dat hei. Ok, déi Leggings ass erëm déck schäiss, déck schlecht. Dat hei, ok, dat heiten ass dann verluer Säit 11, also ech mengen et war kloer, dass et hei beim Bongo wär. An dat ass dann déi heiten, Op dengem Gebitt befënnt sech e Feier, héich am Himmel, dat ass net geheier. Brennend Bléck sinn eng negativ Saach, déi brenne bei Nuecht a bei Dag. Genau kann ech mer do nach näischt drënner virstellen, mee ech hunn awer scho e puer Vermutungen. Dat heescht, mir gesinn eis gläich erëm, wann dat Ganzt. Jo, wann wann dat Ganzt hei, wann ech dat Ganzt fonnt hunn. Bis dann, ciao. Ho ho, an hei sinn ech erëm, an ech hunn dat nächst Feier fonnt, also dat nächst, den nächsten Deel vun deem nächste Rätsel fonnt, an dat ass dat heiten. An jo, dat war e bësse méi schwéier ze fannen, wëll et war net méi do. Dat heiten, dat misst ech nach eng Kéier nei opbauen, fir dass dir dat elo gesitt, wëll ech war eng Kéier hei ronderëm spadséiere gaangen an do hunn ech gesinn, dass hei iergendeen Netherrack opgeriit huet a Feier uewendrop gemaach. Dat hunn ech natierlech direkt ofgerappt, wëll ech praktesch, ech hu geduet dat war e Griefer, nee also net wierklech e Griefer, mee iergendeen deen dee mech wollt nerven, wéi wéi de Pit oder de Bongo oder ja an. Ja, lo weess ech awer dass dat kee Griefer war oder keen nervege Bongo, mee e rätselhafte Bongo. Nee, also mee e Bongo dee mer e Rätsel gestallt huet. Sou, dat heescht dat heiten, dat ass dat Feier op 2610 a 574, also 74. An wann ech do e Minus virdru maachen, da kommen ech op déi Plaz wou ech wou déi nächst Këscht mat dem nächste Buch a mat dem nächste Rüstungsdeel verstoppt ass. Dat heescht, mär gesinn eis erëm, wann ech déi Këscht fonnt hunn. Bis dann, ciao! Sou, an hei si mer erëm, an dat nächst Rätsel hunn ech fonnt. Ja, d'Buch an eng gutt Pickaxe. An wat steet an deem Buch, dat weess ech net. Mä gi fir d'éischt mol op Land hei kucken, mat enger Enderpearl, hoho. Jupp, an an engems gitt der gewuer welche Computer ech hunn. Maja, Moment, da gi mer fir d'éischt emol anzwousch wou Land ass. Do ass eng Schnéilandschaft. 16 Gigabyte, wow, net schlecht, net schlecht, net schlecht. Sou, an da kucke mer, wat an deem Buch steet. Sand ass heiansdo zimmlech krass, dee flitt an der Loft a formt e Schlass, ganz uewe verwandelt e sech an Holz a mécht den Himmel mat engem Schwäert stolz. Ma dat dote gesäit aus wéi wann et beim Mister Two Faces wär, do ass uewen och Holz an en, dat mam Schwäert verstinn ech net ganz, mee jo, egal. Ech géif soen, dass ech dann emol bei de Mister Two Faces ginn an wann ech dann do sinn, dann dann gesi mer eis do erëm. Also bis dann, ciao. An hei sinn ech erëm, yo, an mär sinn hei beim Mister Two Faces. An jo, ech hunn hei déi Këscht fonnt, ech hunn hei déi Këscht fonnt. An dat Coolt dat ass, ech hunn dat Ganzt hei scho gesinn op der Map wou mer haten. Ech weisen Iech dat dann eng Kéier wann ech gläich erëm sinn. Also Moment, ech schneiden dat da lo an da weisen ech där dat eng Kéier op der Map. Bis gläich. Sou, hei si mer dann op der Map an Ech war hei bësse sou, ech hu bësse gekuckt, wëll ech war mer der Meenung, dass dem Mister Two Face säin Haus hei iergendwou war, hei sou. An ja, du hunn ech dat Haus da gesicht, also säi Schlass, an du sinn ech dann, hunn ech hei eragezoomt an tada, ech hunn déi Këscht hei fonnt. Dat ass schonn zimmlech nice an. Jo, dat wollt ech iech just eng Kéier weisen. An jo, ech ginn da elo erëm an d'Spill zeréck. Dat heescht, mir gesinn eis gläich erëm. Bis dann, ciao. Sou, also da kucke mer mol an déi Këscht. Looting-Schwäert. Verluer, Säit 13. Also, ech bréngen Ongléck wou ech sinn, zerstéiere ganz Etagë wou ech stinn, mä huel mech mol, mä huel mech mol 4 an du wäerts gesinn, dass et och gutt Momenter mat mär ginn. Hm, dat ass natierlech e bësse méi schwéier. Ech bréngen Ongléck wou ech sinn, mä wat bréngt Ongléck? Ech weess et net. 13 zerstéieren ech ganz Etagë wou ech stinn. Hm, ech iwwerleeë mol nach e bëssen an dann, wann ech iergendeppes erausfonnt hunn, da gesi mer eis erëm. Bis dann, ciao. Sou, an hei sinn ech erëm an ech hunn dat nächst Buch fonnt. Wow, wow, ech hu grad geduet, deen Hond géif mech ugräife kommen. Ech hunn dat nächst Buch fonnt an et ass op 13 13. Ech liesen et eng Kéier vir. Ech bréngen Ongléck wou ech sinn, zerstéiere ganz Etagë wou ech stinn, mä huel mech mol 4 an du wäerts gesinn, dass et och gutt Momenter mat mir ginn. Also Ongléck 13. Ganz Etagen zerstéiere verstinn ech éierlech gesot net. Ech weess net wat heimadde gemengt ass. Egal. Mä huel mech mol 4 an du wäerts gesinn, mol 4. Eent, zwee, dräi, véier, also dat ass 13, sou. An dass et och gutt Momenter mat mär ginn, also gutt Momenter, dat ass, dass ech déi Këscht hei fonnt hunn. An da kucke mer mol eran. Feather Falling Boots, oh yeah! An verluer Säit 14. Sou, wat maan ech dann hei elo? Hm, wou ginn ech da elo hinner, dass kee mech hei kritt vun de Monster? Egal. Als männlecht Gebai stinn ech do, bei Kläppereie sinn ech eng Plo, fille mech am Moment net wierklech ganz a leien am Bett niewent dem. What? Wéi? Wat kinnt dat sinn? Als männlecht Gebai stinn ech do. Also dat eenzegt männlecht Gebai wat ech kennen, dat ass dem dem Eizba säin Ee. Bei Kläppereie sinn ech eng Plo. Ah, dat ass säin Ee! What? Fille mech am Moment. Okay. Dat ass dem Eizba säin Ee. Ok, mir gesinn eis gläich erëm. Souli Padouli an ech sinn zeréck beim Eizba. Oh yeah. Mir sinn hei a sengem Dirt Ee. An jo, ech hu seng Këscht hei fonnt. Déi hei mat enger extrem gäiler Diamond Pickaxe. Dat ass déi nämmlecht wéi ech elo hunn an déi do ass schonn zimmlech béis, also dat ass richteg gäil dat do. Jo, de klenge Säckelchen. Also, wat steet dann hei am Buch? Warte mol, wat ass et? Säit, Säit 15. Ech krut elo grad nach vum Eizba gesot, dass ech hei erëm alles schéi propper soll maachen. Dat heescht, dat dote fort. Hei en Dirt. Gi mer eis gläich nach en Dirt hei sichen. Ech hu jo kee méi, nee. Mee fir d'éischt kucke mer mol an d'Buch selwer. Oder huet hien hei nach Dirt? Ah, hei huet jo nach dat. Mäi gëllenen Apel zu Jane stinn. Ech huelen deen iwwregens mat fir, keng Ahnung, einfach esou, zur Sécherheet. Also, wat steet dann hei dran? Just fir ze soen, den ë misst u sech grouss geschriwwe sinn. Ech maachen dat Ganzt mol méi schwéier, lies genau, soss geet et ze séier, wëll befiers du et mierks, ass et ze spéit, du verpasst den Deel, deen d'Koordinaten dréit. Wéi genial ass dat do? Ok, dat ass wierklech zimlech geil. Hm, ech weess et net. Mee ech wëll awer nach dem Eizba säin Dirt Ee vu bausse weisen. Ech verlaf mech hei jo schonn a sengem Ee. Eieiei. Ja, ja, den Eizba huet e grousst Ee. Dofir awer nëmmen eent. Hei si mer am. am Forest, also de Luxkiller, dem Biischteféckert an jo, keng Ahnung wien nach hei baut, sengem Gebitt. An dat doten ass dann säin Dirty, säin Dirty. An dohanne gesi mer och schonn de Biischteféckert, hu mer jo schonn eng Kéier gewisen virdrun. Biischteféckert, yo, fannen ech iwwregens iwwelst gäil. Maja, wann ech iergendwéi eppes erausfonnt hunn, dann mellen ech mech. Also bis dann, ciao. Sou, hei sinn ech erëm an ech hunn dat nächst Buch fonnt. An wéi sinn ech do drop komm? Ma ganz einfach, ech hunn alleguerten déi Buschtawen, déi grouss geschriwwe si vun deem Buch virdrun, hunn ech an Zuelen ëmgewandelt, dat heescht 07 07 GG 13 M an 11 K. Dat waren alleguerten déi Buschtawen, déi grouss geschriwwe sinn. An da sinn ech hei nach komm an ech hunn déi Këscht hei fonnt. Lol, ok. Verluer Säit 16. A wat steet hei dran? E Youtube Link, hoho. An wat fir ee Link dat hei elo genau ass, dat kënnt der da selwer kucken. Ech fannen et zimlech witzeg. An jo, op deer Plaz wëll ech dann nach eng Kéier e grousse Merci un de Bongosmescher soen. Et war wierklech zimlech, zimlech cool. An hien huet sech wierklech vill Aarbecht gemaach. An ech entschëlleg mech nach eng Kéier dofir, dass ech et am Ufank guer net maache wollt. Ech wollt dat Rätsel am Ufank einfach ignoréiere fir hien, fir dass hie rose gëtt. Mee hien huet sech awer extrem vill Méi domadde gemaach. Ech weess net genau wéi laang de Bongosmescher domadden am gaange war, mee e war awer schonn eng Zäitchen am gaang. An jo, gitt einfach emol op de Link kucken, dat ass schonn zimmlech cool. An mär gesinn eis dann an dem nächste Video erëm. Bis dann. Wow wow. Au. Haha.